Hola amigos, ¿cómo están? Sean bienvenidos a mi canal. Chicos, creo que por andar hablando mal de mis vecinos me enfermé y ahora tengo gripa y dolor de garganta, así que me voy a escuchar un poquito raro en el video. De hecho, no pensaba hacer video hasta que me recuperara, pero pues me pasaron muchas cosas el día de hoy. Primeramente, pues que ya somos más de 10,000 suscriptores en el canal y me siento realmente muy feliz. Ustedes ya saben que sin ustedes esto no hubiese sido posible. Ya les dejé por ahí en comunidad, en Instagram y en Facebook las fotos y todos esos mensajes que son bien emotivos, ¿no? Que así casi llorando. Y pues bueno, también el día de hoy mi cuñada me sorprendió con un pastel, así de la nada llegó a la casa, me trajo un pastelito que decía feliz 10,000 suscriptores. El problema fue que lo cortamos en casa de una tía que vive aquí cerquita y pues mi cámara no estaba por ahí, así que no tengo video del pastel, pero todavía tengo la mitad del pastel. Miren amigos, me dio, o sea, si lo pongo así de ladito no se ve que está cortado, bueno, no mucho. Dice feliz 10,000 suscriptores, es de sabor mango. Y pues ya nos comimos esta otra parte, ¿no? Así que pues bueno, estuvo muy rico, fue algo que me sorprendió. Y pues ahora sí, si vamos aquí a la página, ya somos 10,013 suscriptores. Y mi esposo también ya casi llega a los 1,000, así que vamos a tener que dar una fiesta. Y pues bueno chicos, muchísimas gracias por todo esto, porque es gracias a ustedes. Va a haber un sorteo, va a haber un video también especial hablando de todo esto. Así que espérenlo. Por el momento pues no, ¿verdad? Porque tengo otras cosas que hacer el día de hoy. Pero sí quiero hacer un video platicando por qué inicié en YouTube y qué esperaba de este proyecto. Que pues al final sí se levantó, que al final sí hay personas que me siguen y que me han dado mucho cariño. Así que pues lo vamos a hacer en unos días más. Y también otro motivo por el cual estoy haciendo el video de hoy es porque el día de hoy vamos a celebrar Lori. No estaba en nuestros planes, de hecho yo ni siquiera sabía, sino que mi suegra me avisó ahorita en la tarde que sí lo vamos a celebrar. Así que yo ya les había comentado en Facebook de qué trata este festival. Si no me sigues en Facebook, ve a mi Facebook y sígueme, porque a veces pongo información acerca de festivales, eventos o cosas que pues se celebran aquí en India y que no toda la gente sabe. Porque pues no sé si ustedes saben, pero el norte y el sur de India somos muy diferentes. Bueno, también el este con el oeste. Cada estado tiene diferentes celebraciones, cada región de India tiene diferentes. Y pues ese es el caso del día de hoy con Lori. Lori es un festival que se celebra pues básicamente en el norte del país. Y pues bueno, básicamente en Lori celebramos que es como el fin del invierno y ahora los días van a empezar a ser más largos. También se hace una noche antes de Makar Sankranti, que es como un festival dedicado al dios del fuego. Y este festival pues es celebrado por tanto hindúes como sikh, así que pues toda la gente del norte del país, que sea panjabi, que sea hindú o que sea sikh, lo va a estar celebrando el día de hoy. Obviamente que los sikh lo celebran en mayor medida, no tanto como los hindús. Así que pues el día de hoy básicamente vamos a hacer una cena, después vamos a hacer una fogata y vamos a estar bailando ahí en la fogata. Y pues ya saben, pasar un buen momento, ¿no? Así que el año pasado lo celebramos, pero nuestra fogata nunca encendió porque la madera estaba de color verde. Así que pues bueno chicos, ahorita perdonen por las fachas y la greña, así como que me intenté maquillar, pero en realidad pues me tengo que bañar y todo lo demás. Voy a preparar la comida porque apenas son las 4:58. Voy a lavar los trastes y lo demás y pues ya en la noche nos vamos. Así que pues bueno chicos, nos vemos más al ratito. Bye. Miren amigos, les voy a contar la historia de este gatito. Este gatito salió a la calle y un gatote enorme lo atacó, se subió a un árbol y después ya no se podía bajar. Lo tuvimos que bajar de una manera muy extrema. Pero es bien menso, no sabe cómo bajarse de los árboles. Miren amigos, estamos llegando apenas y ya está aquí todo puesto para nuestra fogata. ¡Yeah! Ojalá que este año sí sirva. Miren amigos, acabo de llegar a la casa. No, talk. In fact, many people want to tell you, want to know about you. Food ka na? Just have a look from far. Okay. Just not like this. Okay. Because it is. Don't worry. Today I have not made so many It's things, na? looking really good, in fact. Miren amigos, mi suegra ya ha puesto la mesa, ya nos está esperando. Dice que la disculpen, pero que no hizo así la gran comida, pero que de todos modos les muestre.
Y también tenemos frutas. Yeah. He is my father-in-law, but he don't like to talk too much with me. So right now I'm just shoot him. हाँ ये रोके इट यहाँ पे गिरने का चांस था इसका आप फोकस करो Okay. फोकस Yeah. अरे उसमें फोकस नहीं कर सकता It's like इंजीनियरिंग फोकस होता है फोकस नहीं मतलब रेंगा है मारा है देखिए फोकस हो रहा है गाड़ी जला दी Miren, allá están mis vecinos panjabis y también están haciendo su fogata apenas ahorita. This is really good for winters, ¿no? Because it's hot. Miren, amigos, allá están otra familia. Están los amigos de Punjab y están haciendo su video, ya me vieron. Miren, eso es lo que le estamos poniendo. Palomitas, cacahuates y dulce de cacahuate. This looks like jalebi, but it's not jalebi. This is imarti. And this is... Huh, you also take? What is this? This is petha, anguri petha. Taffy, come. Say hola. Hola. Él es Taffy, es un perrito que adoptaron aquí en la casa de mis suegros. Como hay mucho perrito en la calle, ellos le dan de comer. Y es bien leal, siempre viene. Amigos, siempre tenemos mala suerte, nuestra fogata no enciende. Les digo que es porque son vegetarianos y no saben cómo hacer sus barbecues. Por eso. Mira, les voy a enseñar. Allá los vecinos la encendieron y sí les funcionó. Miren, amigos, ya venimos aquí a donde está la de los vecinos. Y la de ellos se encendió bien bonito. Ya andan ya tomando la cena, ¿no? Puro Punjabi, Sikh. Y la de nosotros, pues ahí anda. Y están tratando de que funcione. Para la siguiente la voy a hacer yo. Le voy a poner carbón. Miren, amigos, esto es garbanzo y esto es algo que se llama... Ay, ¿cómo se llama? What is the name of this? Puri. Puri, ajá, esto es puri. Sabe muy rico. Amigos, pues ya regresamos a la casa ya un poquito tarde. A ver, déjenme ver qué hora es. Son las 10:41. Y pues, ay, me siento peor. Creo que es porque estuve ahí afuera en la fogata y estaba calientita. Así que pues bueno, espero que les haya gustado este video. Básicamente eso es lo que hacemos en Lori. En este festival no hacemos pullas. O sea, es un festival fuera de pullas. Básicamente solamente disfrutar un rato con la familia, bailar, quemar las cosas en la fogata. Y pues ya, si se dieron cuenta, allá en ese sector donde vive mi familia, bueno, donde vive la familia de mi esposo, hubieron como 3 o 4 fogatas, pero aquí en mi fraccionamiento no hubo, no sé por qué. El año pasado sí celebraron e hicieron unas fogatas enormes, pero este año no, así que pues
Así que bueno, chicos, ya me estoy quedando sin voz. Me voy a hacer un tecito de jengibre. Ya ustedes por ahí me dejaron sus sugerencias en Instagram para ver cómo me puedo aliviar. Y pues ya mañana voy a ir al doctor para que el doctor me prescriba algo. Porque me tengo que recuperar, chicos. Estamos saliendo de viaje, entonces pues tengo que estar mejor, ¿no? Mi gatito y yo les decimos adiós. Adiós, diles adiós.